Nois, aku mau kesini beli gara-gara nenek. Helef ya. Arah menuju ke sini tuh, jauh banget, guys. Mau beli, intinya mau beli sesuatu ya. Tak taruh sini dulu. Sekarang udah nggak ada kursinya ya. Tuh. Berbagai macam ya. Ya, agar-agar nih. Ini agar-agar nenek, guys. Beli tiga ya. Dua buah dan lain-lain. Banyak kan? Salad. Ada bubur. Bubur hitam. Pisang coklat, pengen beli coklat lagi tapi aku nggak mau ya karena aku lagi diet, guys. Jadinya beli apa ya? Ada deh. Nah guys, jadi aku tuh mau ke apotik ya. Ke apotik tuh di sini nih, daerah sini. Nanti belok ke kanan deh. Mama, di tengah ya. Nah, jadi ini perkampungan Thailand ya. Jadi kalau mau ke apotik, misalkan beli apa dan apa, terus kesini mau beli apa ya, kok lupa tiba-tiba. Oh, plastik, guys. Beli plastik sama apa lagi ya, langsung keling gitu ya. Oh, udah di sini, guys. Sarung tangan. Oh, jangan sampai lupa nih sarung tangan nenek. Ini mau beli sarung tangan. Nah, ini apoteknya, guys. Apotek di perkampungan Taiwan. Ya. Ya, perkampungan Taiwan ini, guys. Nah, ini apoteknya. Ya, kalau aku pulang kan ke sana. Nah, ini apoteknya di sini. Apotek di perkampungan Taiwan. Yuk, kita masuk ya. Langsung masuk aja. Beli sarung tangan. Tuh. Masuk ya. Ini banyak obat yang ini, guys. Ini hal. Gak ada orang, guys. Ada yang mau main sotau. Sotau，对，这个有整合的。你要买什么 size？M。M。对。这白色那个。你这个，我觉得这个比较耐用哎。你要白的吗？这个什么颜色？里面。这个是蓝色。哦，我要这个。哦，我要这个好了。我不要蓝色的。啊，这是 M 对。如果那这个多少？那个多少？一样，一样啊。一样250。好，我用这个。好。那一个盖子。这个大的吗？中的。中的。大的是这个，那边那个，哦，那个是大的。大的很大啊、哦。很大的。一般像我们垃圾桶哈，像这个都用小的。哦，还有这个一个，这个一个。对，它价格都一样。我帮我写。
那个这个多少？这个多少？有开水吗？对。啊？开水喝水的。有。还有一个。要冰的吗？不用，不用冰的。要小瓶的嘛，哈。还是要大瓶的。大瓶的。一样的，我有大瓶的。那你要一箱还是一个就好？一个就好了。tempatnya ini guys. Ini. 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 ¿250, 65, 405? Nah, oke deh guys, aku lanjut pulang. Nih jadi apoteknya ya di sini. Kalau beli sesuatu, barang-barang punya nenek, dan aku mau lanjut pulang. Jalan lagi ya jauh banget di sana guys. Nah ini tempat kalau aku mau beli beras di sini guys. Nah, dicat yang warna hijau ini ya. Nah, ini jadi jam 5 sore ya. Tapi kayak udah ini ya, kayak udah gelap ya, guys. Oke deh, aku mau pulang dulu. Nah, ini tempatnya kalau kita beli beras, guys. Beli beras di perkampungan Taiwan sini. Nah, suasana sore hari di perkampungan Taiwan ini seperti ini, guys. Jadi aku tuh kalau mau beli-beli apa-apa patroli seperti ini. Dulu ya, terima kasih buat kalian yang sudah mengikutiku. Bye bye, wassalamualaikum.